Mama. Hi. Where are we going? Mo twi kwrwini bagwi no yang khe khlai maya tana. Kheto tabuk. Tini Saturday, 22nd March. Hwnkhe tini kaisa hambai panda tongo. Tei chwng aro thana hin tongo, ama, ang tei hamno twlangwi. Khe ham khe thwi tongkho, bachana nai tongkha ani khorang khwnawi. Hwnkhe ama khe thangsoknai. Hwnkhe chwng hwnkhe tesa tongwi thanai, hamno ready khaibainai, bupha twnwi rinai chwngno. Hwnkhe salbo tini kisa, tini simi ya, uskangni simi sal omtwi hai. Hwnkhe weather kaham no omtwi hai panda rok bagwi satung hwnkhe to tungnai hai de ba. Hwnkhe abono bono tukuri musuri ready khainai. So ang to tini hambai panda o thangnaio, hwnkhe phataro se nongkhornani hwnkhe ba ang obviously sunscreen phulna nangnai, tamni hwnmale satungni jora. Tini aswk satung kwrwi, haiphano kisisa phaimani, a kisisani bisingo no je o salni UVA tei UVB rays kwrwi da, abo chini skin no damage khai mano. Aboni hoite protect khainani bagwi ang sunscreen phulnai tini. Omo wngkha Mamaearth ni Vitamin C Daily Glow Sunscreen with SPF 50 tei PA 4+. Oro tongo vitamin C tei turmeric. O sunscreen no phulkhe chini mwkhang bright tei glow khainai. Obo light weight tei kunu white cast bo riya. Tei obo Made Safe certified. Mamaearth norokni kok khwnao, so norok bo borokni product no use khai naidi tei norokni feedback bo rwdi. Tei borok borokni onion shampoo no bo improve khai tongo, plus borok always no upgrade khai tongo borokni product no through research and innovations for better quality. Ang tabuk phulnai. So ang tabuk phulnai, norok nai tongdi ang bomtwi khe phul. Mamaearth ni product no norok boro manai hwnkha hwnkhe Amazon, Nykaa, Flipkart, Purplle tei gana gini ni store o bo manwi mano tei Mamaearth ni website tei Mamaearth ni app o bo norok o product no manwi mano. So ani coupon code no bo norok use khai mano. Ani coupon code wngkha Tiprajwk 2025 tei description box o bo link rijak tongo, norok ayang tei thangwi check out khai naidi. Kaham mano hwnwi khwnawi ang bo khale swrangkha. Hwnkhe aswkno, hwnkhe joto je phainai rokno bo hambai, tei ama babu songno bo hambai. Aswk khe ano hambai mani bagwi, tei ang babu songno bo hambai. Hambai, thani se bor boi wasia bo khok lai khe hambai wasia borno. Bui juto rohornani thangkha khe chwng dang dang no Air Force se thanglaio. Jo, ko chwngno Air Force. Sokpaikha chwng. Tini weather kahamni bagwino kaham kwrwng khe paikha. Watwi bo waliya kisa phano. Tamo, tamo. Disturb khaio ano. Watwi bo waliya hwnkhe satung bo tungliya, belai no sal kaham tini. Hwnkhe chwng tabuk buma bwsa nogo. Bupha khe bazaro thango. Phaina se naikha. Oi, oi, oi. Johnny, Johnny. Yes, papa hindi. Takhe se hinliya. Tamo sido chwrai rok abo. Waisa sao, waisa saya. So, paikha tagle panda sanda rok. Panda mas thang tong sio chwrai. Achai phuru simi panda panda taklai marang kha. Panda mama hingkhe kok sana pho. Tamo kok sanai nwng kok simaya pho. Hi hindi. Hi. Say hi. Hi hindi mama. Hi. Nukjagwi thana muchung teibo. Hwnkhe mai to chaliya ang horo, aron chai phaikha. Pura pungwi chai phaikha ang. Tamni hwnmale mui thok bai suka. Ang thokjak suka ta. Joto mui thoka. Hwnkhe bupha to thangya, bupha khe panda sanda rogo aswk thus thangya, twlangwi maya bono. Twi nwngnai? Tubdi khulok riwano. Hwnkhe buphani bagwi song nangnai tei kochwraino horo charwi rwano. Mogodamno som phulwi, lebu phulwi chawani. Nwng tamo cha? Nwng mogodam chao, mogodam labar. Tamo? Tamo? Hello everyone. De. Hi, hinla mama. Hi. Jalok mang, jalok mang. Jalogo tabuk sanja jora rogo se phataro ongkhorna hinwi nai. Hingke ba tei tamsa phikungo khaui bai tongkha ta. Hina? Haha. Current bo phaiya ko. Mo inverter line se. Oh, koloma jora phaikhe no hayung chajao kha. Current disturb khaio. Na, yang naisik di. Bini nana bai tam tam khlai rijak. Samni baby omo, samni baby. Thani vaccine rwna twlang di nini baby no. Naidi pho bini bwsano baby. Tini hwnkhe ang ani bwsai bai Borkathal bazaro thang tongo. Thana muchungmani balok suka. Hwnkhe tini khe thang thangsinai hinwi thang tongo ta. Hwnkhe thangte thangte lamarok naithokma se naina ba. Hwnkhe thangkha, thangmani reason wngkha mwkhwtwng bwchwlwi painani ta. Hwnkhe abo Obicharan bazaro phalya. Hwnkhe ama bo sao aro thangwi paidi hinwi nai. Hwnkhe aboni bagwino thangmani amse bazar se kaham khe choliya. Tamni hwnmale ang bo aswk kaham khe saimaliya, tobo aroni borok sao ta o Roman script ni bon choli tongmani abo paisukya kho hinwi nai. Hwnkhe aboni bagwi bazar se kaham khe wngya. Hwnkhe tini khe hapang song phaijak, bini mano ang nukmani ani chwraino kisa bwkhwnai sili rwphaidi hinwi nai. Bini aro trimmer tong bwla hwnkhe bo rana bo rwngo hwnkhe ba. Hwnkhe ano bo jala rwbai suka bwkhwnai sili rwsidi hinwi nai. Hwnkhe ba sajakna bo sele suka akong kok hwnkhe ba. Tabuk sili rwsiwano hinwi nai nukmani. Amse bo siljakna si soya, means rajakna soya ta. Ego haino lori tongo, kirijago bo trimmer pungma rokno. Hwnkhe aboni bagwi doi se rarai malailiya. Hwnkhe waisa rest khai se ma rari sio. Eko tabuk rest khaijak, charge bo pai thangkha trimmer ni, hwnkhe yang bo lori o hwnkhe ba. Bono tukuri musuri se mai charwi se rest khairwi ma tong sio tabuk. Om paikha hwnkhe si teisa ma ranai. Tagle kwchang kha. Duibar ma rakha ta. Wah. Hai. Lama hamya, buphurjan swnamjaknai o Abhicharan ni lama. Dadi swnam baidi, kosto wng suka. Ikon hadi bwtwi khe bazar hati bema twi lai. Yang bwsa khebjak, ang khe to bwsa tuliya. Bwsano muthubwi kabugwi bazar khai paimani. Tini khai bag sakhe twlangwi thangkha, iko yang tamo kok sana mungjago. Sadi, ai chulu, bai chulu, ko chulu hinwi. Sadi ko.